Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управлени ивгъуыд азы цӕрджыты фыдбылызтӕй бахъахъхъӕдта. Ӕппӕт хӕстӕ дӕр бӕстонӕй баххӕст кодта. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхаста управленийы разамонӕг Александр Харужий. Видеоконференцийы руаджы ӕмбырды архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ вице-премьер Томайты Ирбег. Александр Харужий куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕмгуыстады руаджы ӕххуыс уыдзысты цӕрджытӕн. Ахсджиагдӕр хӕсты хсӕн диспетчерты службӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ республикӕйы зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тохгӕнӕг службӕйы райрӕзт. Афтӕ ма зынгсирвӕзтыты ныхмӕ цӕттӕдзинад социалон объекты фӕхуыздӕр кӕнын дӕр. Куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, хуыздӕр муниципалон скондыл банымадтой Алагиры район. Раззагдӕр ӕххӕстгӕнӕн территориалон орган сси Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй ма схорзӕхджын кодтой управленийы хуыздӕр кусджыты. Когда речь идет о безопасности жизни людей, старших, детей, то все иные достижения в тот момент отходят на, не на второй, а на сотый план. Поэтому вот это прошу учесть в своей работе. А так всех благодарю, удачи всем и здоровья.